Балар, барлықтарына сәлем. Бүгін бізде кезекті нұсқа талдауымыз. Бүгін біз сендермен 2020 жылы келген сұрақтарды талдауды жалғастырамыз. Бүгін бізде 3063 және 3064 деген екі нұсқаны талдайтын боламыз. Кеттік 3063-ден бастайық. Бірінші сұрақ, the modern proverb. Modern proverb дегеніміз не? Заманауи мақал мәтел. Жаңа сөздер бар, жаңа бір заманға сәйкес мақал мәтел. Негізі бұл тізім. Так, давайте. Бұл тізім ВКонтакте тобымызда бар. Қазір көрсетейін сендерге. Так, міне біздің ВКонтакте тобымыз бар. ВКонтактеға кіресіңдер. Міне ОБТ Академиясы ағылшын тілі деген группа бар. Осы топта жақында шығады. Егер сендер кеш көріп жатсаңдар, онда уже мына жақта бар. Ол жақта бар. Так, енді бүгінгі сабақ кімнің арқасында? Бүгінгі осы нұсқа талдау Назерке Нүсіпжанова арқасында, алғысын білдіргім келіп отыр. Және ВК-ға кіріп лайк қойып жіберсеңдер болады оған, немесе инстасына. Осы Назерке маған барлық нұсқалар жіберді. Так, кеттік. Заманауи мақал мәтел. Осы собачка. Home is where you hang your собачка. Осы тез жауабы дұрыс. Екі, синоним of good. Good-тің синонимі ол бізде nice. Ол nice, екі тісі жауабы дұрыс. Participle verb is not as the main part of speech. Participle verb-ді табайық, содан кейін қарындар балалар, мынандай сұрақтар келеді, мынандай күрделі болып көруі мүмкін. Бірінші просто participle verb-ді табайық, содан кейін әңгіме айтамыз қалған барлығын. Міне A participle verb, B continuous, C continuous, D continuous и E continuous. Сонда бізде А жауабы ғана партисипл. А жауабы ғана партисипл болды, осымен бітті барлығы. Бізге партисипл табу керек қой. Болды, осымен бітті. Төрт. It began, қарандар балар, екі етістік қатарынан тұрса, мен нейр ағылшында айттым, арасында не қойылатыны. Міне осы ды жауабы дұрыс болады, to snow. Екінші дұрыс жауабы да бар, просто ол мынажақта белгіленбеген. Өздерің табылсындар болады. Докторлар ауру адамдарды не күтіп бағады. For деген, look for деген іздеу, докторлар іздемейді, докторлар бағады, yeah, look after. Participle 2 дегеніміз не? Етістігіш, ол мүне broken, де жауабы дұрыс. Жеті, the sentence in imperative mood, бұйрық райындағы сөйлем. А бұмайды, б бұмайды, ц бұмайды, д бұмайды, мүне е. Етістіктен бастапты, сонықтан бұйрық рай. Сегіз, why are you turning on the radio? Неге сен радионы қосып жатсын? Сен to listen, көрдің ба? To listen. Do you go to listen деген болмайды? Are you to listen деген болмайды? Are you going to listen? Це дұрыс. Will you to listen деген болмайды? Would және to болмайды. Ол да олай да кемейді. Сонда це, are you going to listen? Тоғыз. Do you know Sasha is in hospital? Сен білесің ба? Sasha бәлінесте. Sasha бәлінесте. О, шынымен ба? Мен барамын оған. Да, мен барамын оған. I will go and visit her. Осы болу керек. Was going to visit her емес. Ол қазір больницада. I am going to visit her. Негізі тісі жауабы да келе алады. I will be visiting болмайды. Am to be екеу болай тұрмайды. I will go and visit her. I am going to visit her. Екеу да дұрыс. Екеу да дұрыс. Екеу да сәйкес келеді. I will go and visit her. Жоқ, негізі цыны белгілеген дұрыс сұрақ. Неге мына жақта мынау кішкене артық болып тұр. Go and деген артық болып тұр. I will visit her десе түсінікті. Но аны да қоя аламыз. Ада қате нәрсемен көріп тұрған жоқпын. Оныншы, the capital of Scotland. Шотландияның астанасы Эдинбург. Бұл жауап болады, Эдинбург. Қарандар, мәтін. Балар, мәтін сұрақтарға мен бөлек ашық сабақ түсіремін осы YouTube-та. Сондықтан күтеміз. Мәтіндерді мен талдамаймын. Оны бөлек-бөлек жинаймын да, сосын бір ашық сабақ деп талдап тастаймын. Солай видеода көбірек болады, и сол мәтіндерде мен кішкене мұқият әрбір мәтінді ашамын. 12. Герунди бастауыш. А, емес. Міне бастауыштыр. Міне, инау герунди. Мынау цыда бастауыш ши, мынада бастауыш ай, мынада бастауыш тон. Сонда бұл жауаған екептір. Мына тел in. In болса, біз күшейтпелі шырай қолданамыз. The best. Е жауап дұрыс, the best. The phrasal verb with the meaning to continue. Continue мен фразалық етістік ол go on. Go on, міне осы.
15. It's warm here, you, your jacket. Жылы. Мына жақта жылы. Мына жақта жылы дейді. Саған куртканы не істеу керек? Жылы болса, шешу керек. Шешу. Шешу керек. Шешу бізде. Take off. Take off. Міне, цы бар. Taken off деген болмайды енді. Сонда цы ғана кептір. You'd better take off your jacket. Take off. Put on key you, take off шешу. My mom is worried about my driving. She always asks me. Мына жақта бұйрықты сөйлем. Reported speech-та қалай жасалады. She always asks me to slow down. Ар жауы дұрыс, я. To slow down. Бұлар бүркітшін кім екен мен білмейм. Өтініш комментарияға жазыңдаршы, мынау бүркітші кім ол? 17-нің жауабы қандай? Бір рет жаттап алайыншы. Cut for you, I cut it. Who, кім, кеседі, қырқады, сенің шашынды саған. Your hair for you. Ешкім, мен оны өзім істеймін. Nobody, I cut it myself. Your nobody eat. Мне даже жауап дұрыс. Так, мында қараймыз. Мынау бізде не? Пассив. Пассив болса by. The west, the east болса in. By in, in. Сонда даже жауап дұрыс. Жирма. I started using tabs recently. I never... то есть планшеттерді. Планшеттерді. Жана ғана қолдан, жақында ғана қолдана бастадым. Мен ешқашан қолданбадым. Кезінде ешқашан ұнатпадым гаджеттарды. I never use it to like. Мен осы бір жауап дейсіз. Кәс, бір момент. I wanted to... To-дан кен ING болмайды. Кәс, ручканы алайыншы. To-дан кен ING болмайды. Ей, ручка ойды. Так, кәс. Түйден кей айынжи бұда ее майы иттің соры. Не оқал саған? Цы болмайды, түйден кей айынжи болмайды. Мына жақта да айынжи болмайды. I never use it to dislike. Жоқ, маған ұнамады. Маған ұнамады. Неге мен енді ғана қолдана бастадым? Бұрында маған ұнамады. Енді қолдана бастадым, бұрында маған ұнамады. Әдетте емтиханнан құлау гарантия береді. Қандай сезімге гарантия береді? Жаман сезімге. Оф тұрса, мынадан кейін зат есім болады. А. Короче, participle 2. Б. Сын есім. Міне, С зат есім, Д зат есім, Е зат есім, disappointment болу керек, но етістік, F, G етістік, и H participle 1, С да Е. Қарандар, енді біткен жоқ әлі, аудару керек, енді сонда міндетті де аудару керек. Әдетте емтиханнан құлаған гарантия береді жаман сезім, мына жақта жаман сезім. Міне, disappointment жаман сезім, disappointment, типа ренжу, қанағаттанбау. Dissatisfaction, қанағаттанбау. Satisfaction, қанағаттану. Қанағаттанбау сезімін береді емтиханнан құлау. Сонда C болады. И D болады. C және D болады. Present, perfect, passive. Ол қалай жасылады? Has plus been plus етсігіш. Has been lost, B. Has been built, G. Осы екеу дұрыс, B, G. Underground дегенің синонимдары. Subway, metro, metro, E, tube. Subway, metro, tube. D, E, G. D, E, G осы шеуі синоним. The highest part of something. Бір нәрсенің ең биік нүктесі. Ол топ и ол пик. Топ және пик. Топ және пик осы екеу бізде ең биік нүктелері. Нұр ағылшын сұрағы. Короче, қалай шешілетін сұрақ? Қапс. Қуаныш ағайдың балансы саны. Қабзы. Короче, қабзы.
Вот, капс. Сонда қайсы болады? Would invite, wouldn't invite и invited. Осы үшеуі дұрыс. Комплекс объект. Комплекс объект. Me. To meet. Басқа to жоқ па? Басқа to жоқ екен. Бір жауап дұрыс. To meet. Nouns formed from verb. То есть түбірі етістік болатын. Бірақ суффиксы зат есім болатын сөздер. Түбірі ill, түбірі science, түбірі environment, түбірі herb, түбірі own, түбірі decide, special түбірі и түбірі treat. Ill деген сын есім, түбірі сын есім. Science деген түбірі зат есім. Environment түбірі зат есім. Herb түбірі зат есім. Own түбірі етістік. Decide түбірі етістік. Special түбірі сын есім. И treat түбірі етістік. Own, decision және treatment. Осы шеу болады. Түбірі. То есть, formed from the verb. Етістіктен жасалған. Form дегеніміз жасау. Етістіктен жасалған зат есімде. Ол түбірі етістік болу керек бізде. The article they is used with names of. The немен қолданылады. Rivers, hotels and the oceans. CF. Complex subject дейді. Complex subject. They are reported. They are said. Ағаш түсінде, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, мына мәтін сұрақты мен бөлек сабақта талдаймын. Келесі, 30-64-ші нұсқа. Бірінші, фразалық етістікті табында дейді. Так, қайттам да бәле басталды. Звучканы қосып алайын. Фразалық етістікті табында дейді. Keep off. Keep off. A kind of man who does not spending money. Ақша құртуды оны атпайтын адам. Сараң. Ол мин. Мин деген сараң. The part of speech of the part of speech дегенімізде сөз табы. Сөз табы. Italize it. Italicize it. Қарайна, бізде мынанда екі шрифт бар. Bold деген шрифт бар. И italic деген шрифт бар. Italic. Bold деген қандай шрифт? Бұл қалын мынандай. Қалын. Қалын шрифті bold деп айтады. Italicize it. Бұл мынандай нәрселер. Мынандай қиғашынан жазылған. Word-ты қолданғандар біледі. B дегеніміз жирный, қалын. И I дегеніміз ол бізде мынандай қиғашынан жазылған. Сонда мынаның аты bold, а мынаның аты italic. Сонда мына ерекше жазылған сөздің сөз табы. Негізі мынау bold. Мына, короче, forget-тің, forget-тің сөз табы. Participle емес, сын есім емес, infinitive емес, gerund емес. Етістік, я дұрыс, бұл етістік. Forget етістік. Герунди дейді. Герунди ол ING. Герунди ол ING. Міне ажау дұрыс. I like listening. Ежау дұрыс. Listening. Дәрігерлер. Жанаған істейді. Қобыны. After. Look after. Жеті. Complex object. Want me to help. Міне ажау дұрыс. Want me to help. Real condition. Бұл бізде бірінші condition. I will. Мене I will тұр. If бар. Мене осы бір жауап дұрыс. Дұрыс сұрақ асты сызылған сөзге. Асты сызылған сөзге сұрақ қойындар дейді. Лондонға. Неге Лондон емес? Қашан қалай емес? Қалай қалай емес? Қай қала? Ды қай қала? Лондон. Қай қала Лондон. Сонда болып тұр. Қазақстан орналасқан. Қайда орналасқан? Орталық Азияда бір жауабы дұрыс. Так, мына мәтін сұрақты мен талдадым. Ұмытпасам талдадым мен мынаны. Я мен мынаны талдадым. Мына каналда мәтін сұрақтар деген видео бар. Сол видеодан қаралсаңдар болады. The қолданады немен? Торонто қолданбайды, Техас болмайды, Азия. The Тяньшань, Франция болмайды. Сонда бір жауабы дұрыс. The немен қолданылады дейді. Қаламен қолданылмайды, қаламен қолданылмайды, өзендермен қолданылады. Көшемен қолданбайды, штаттармен қолданылмайды. Өзендермен қолданылады. The modern proverb. Заманауи мақал. А жауабы дұрыс. Mouse click. Бұрында click деген сөз болмаушы еді. Click деген басу. 15. Сөйлемді жасаңдар дейді.
For where you looking деген сөйлем жоқ. For you were looking деген сұрау сөйлем емес. You were алдында тұру керек, for болмау керек. Міне, were алдында тұру керек, were looking for болу керек. What look at емес, what you were looking емес, were алдында тұру керек. What were you looking, міне а жауабы дұрыс. Так, мына сұрақты жасадым, есімде. The climate of Kazakhstan is best characterized as continental. Ежаудырыс. The first director of the Kazakh film studio was Айманов. Londoners are served by the one of the most of the сад тоже күшейтпелішай қолдаған дұрыс сұрақ. The most мұнда ештеңе болмайды. The most efficient and the comprehensive transport system. Дежау дұрыс міне. The most. Лондондарға қызмет көрсетіледі. Әлемдегі бір ең сапалы және жарамды транспорт жүйелері әлемдегі. То есть ең жарамды, ең сапалы деген сияқты ғой. Қонақтар көмектесті өз-өздеріне. Қонақтар бізде көпше, сондықтан they. They өз-өздеріне themselves. Ажау дұрыс болады, themselves. 20. Incorrect sentence. Қате сөйлем дейді. А да бәрі дұрыс. Б да бәрі дұрыс. Ц да бәрі дұрыс. Д да қандай қате бар? Саналмайтын зат есімдер жекеше болады. Is, немесе isn't болу керек мұнда. Сондықтан D қате. И Е да бәрі дұрыс. When you were a child, yeah. Кеше, так, тазалау, я, и келу. Кеше сағат 5-те Марат тазалап жатты бөлмесін досы келген кезде. Was cleaning, емін жақта came болады. Де жауап мен дұрыс. Was cleaning came. Кеше, сонықта өткен шақ болады. Короче, pass continuous. Vest-ті дұрыстап жалғандар дейді. Ол бізде wives-і, lives-і. И болды, осы екеу дұрысы. Disease. Синонимын табындар дейді. Sick. Disease деген ауру. Unhealthy және ill. Ну, осы сөздермен қолдана алады. То есть, осы сөздермен, қандай сөздермен қолдана алатын сұрап тұр. Gleaming деген мағынасы, синонимдары. Shiny, looking bright. Gleaming, надай. Жарқ, жарқылдап тұратын. Светящийся, ой. Короче, shiny и looking bright. Түсіндер амадым ғой. Also, laboratories көпше, сондықтан көпше нәрсе таңдаймыз. Міне, R көпше, E, UR көпше. E дұрыс, H дұрыс. If only, мынау бізде subjunctive. Subjunctive ережесін түсіндіргем. Stop it smoking, could fly, және could read thoughts. Марат және Тамерлан, егер сендер қаласандар, көмектесіңдер өз-өздеріне. То есть, сендер, if you... Көмектесіңдер өз-өздеріне. То есть, екі адам. Yourselves. Yourselves. Көмектесіңдер өз-өздеріне. Yourselves. If you, yourselves. Міне бір жауап дұрыс. Неге yourself біреу болмайды? Себебі Марат Тамерлан екі адам көпше сұқтан вес болу керек. Verbs тек қана инфинитивпен болатын. Ол manage және need. Қалғаның барлығы герундемен болады. Так, мәтінді мен қосымша сауықта талдайым. 29-шы сұрақ. Subjunctive-қа жазында дейді. I have been waiting for his answer for a long time. Мен күттім оның дауысын ұзақ уақыт бойы. Егер ол жауап бергенде ғой. Subjunctive бізде не? А болмайды, БЦ болмайды, и F болмайды, и G болмайды. Subjunctive ол I wish. I wish I could write... Жоқ, мен күттім. Егер ол жасса ғой жауап менің хатыма. Мен күттім. Соқтан мен күттім. Мен жазбаймын дегате. Мен саған бар жақсылықты тілемеймін. Егер ол жауап бергенде ғой менің хатыма. Мен осылай е жауап іздедіріз. Е жауап іздедіріз. Міне кереметте балар. Мынау бізде кезекті нұсқа талдауымыз болды. Қазір сенде де неше түрлі видеолар шығады. Сол видеоларды қараймыз. Және каналға тіркеліп лайк, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Рахмет сендерге, сау болыңдар.